Let's go. Yes. Started, started. Oh my god. Can you see undefined is happening right now? Right now in front of our eyes. You can see numbers going. Undefined is happening. We have like seven new albums coming right now. You see all this content is going to be uploaded. Yes. And this script is running, it's so beautiful. Completed writing on second computer. Check to remove. Huh. Completed writing on first computer. Me oleme Televisiooni stuudios ja just praegu läheme kohe eetrisse varsti, ütleme umbes täpselt, kohe ütlen, umbes täpselt 7 tunni pärast arvatavasti oleme siin ja mängime. Oot. Nice. It's very nice. It's very nice. It's very nice, ma olen teeme tuuri ka. Mina teed tuuri. Nii. Kas teed roogi vähem? Jaa. Praegu vlog käib ühesõnaga ETV Studio, siin on Jonas. Ja seal tagapool sätib asju Tave. Jõu, Tave. Nüüd oled väga suure plaanis. Nüüd olen plaanis. Ah, plaanis, jah. Ei tee suure plaane. Ühesõnaga. Siin ei ole sees. Voolu ei ole, aga ei ole hullu, homme on. Ja proovime teistmoodi lahendust, eks näis, mis see ETV vennad on ju vanakooli vennad, ega nad ei viitsi midagi uut teha. Et äkki saada pikalt, aga äkki saada ka, sest õnneks on režiid aga üks noor mees, kes on natukene ki teise mõtlemisega. Aino Janna. Janna läheb umme tööle, vara. Ja nüüd ta piinleb siin lihtsalt. I'm sorry. Best the woman you are. Ei, ma tõtsin öelda, et ma olen emotsionaalne tugi. Jah, vaimne tugi. Vaimne tugi, jah. Mis lugu teed? Mis lugu käib või? Rõusta lai! Living water! Hoppi, mis see oli? Living water! No nii. Sukur. Anyways, meil on täna teisipäev, kell on 12:30 ja mis siis on toimumas, et homme on Joonase ja Oliveri plaadi esituskontsert. Täna siis tripime ringi, toome igast asju ära. Oliver läks praegu särke võtma. Siis me lähme ehituskauplusesse Tamiili ostma, kruve ilmselt ostma, siis me lähme, nüüd siis selgub, kui me edasi lähme, anyways, sõidame, toome igast asju, tassime, siis lähme mingi hetk, nüüd tulime just kultuurikatlast, siis lähme hiljem tagasi, seal pannakse igasuguseid asju üles, anyways, selline huvitav ja lõbus ja põnev päev on tulekul. Muutusin kui targemaks. Ma oleks nagu magisteri teinud. Päeva küsimus. Kas ju anna brillidega või brillid ette? Ma emakunnagi ütles, et brillid ette mitte kunagi inimest veel ilusamas, kui ta juba on. Aha, kes meil tuleb? Olemas. Olemas. Check. No nii. Epic. Jõhker lava on pärast Joanna näitab. Ja siis me praegu lähme toome vett. Tõime just plaadid ära. Ja. Nüüd on siin... Oota, vaatame, kas meid on näha. Siin taga istme niimoodi ilusti.
plaadid ära. Siin on trummid ära. Ja siis lähme tagasi ja siis me näitame, kui äge see kõik on. Räägi, mis sa teed siis siia. Panen vähe ilusa standi poisi siia püsti seisma homseks ürituseks. Et ikka hoiaks seda jõuliselt siin üleval. Otsustasime siis poti vahetada siit siia. Nice! Lähen sõpin endale Oliverile veits midagi süüa. Või tähendab pigem nagu kahvlit süüa meil on. Getting ready. Yes. Multitalent. Mängid mingid asjandust ja siis on meil see gitar. Lol. Everything inside me, everything inside me.